et igatahes enne kui ma jõudsin Tallinna Ülikooli 8 aastat tagasi või Tallinna Tehnikaülikooli 5 aastat tagasi, ma olin tegelikult matemaatikaõpetaja ühes Tallinna koolis ja tegelikult ma lahkusin koolist nüüd lõplikult vist 1,5 aastat tagasi alles, et ma viimase hetkeni püüdsin siis teha koostööd lastega. See väga meeldis mulle ja need aastad olid nii-öelda parimad ja kõige lõbusamad tegelikult. Ja ma toon näiteid täna siin sellest tagurpidi matemaatikatunnist just siis seotud reaalsete lastega, mida ma olen nüüd läbi viinud 2, 3, 4 aastat tagasi, kui ma olin veel matemaatikaõpetajaga koolis. Et enne kui ma nüüd jõuan konkreetselt näite juurde, ma ikkagi tahaks rääkida, ma ei hakka nüüd loomulikult väga põhjalikult rääkida, mis asi on ümberpööratud klassiruum, aga tegelikult ma tahaks rääkida siis põhimõtteliselt, mida me ikkagi pöörame. Nagu te saite aru juba, ega see klassikaline definitsioon ei ole midagi muud, kui me võtame ja koduse töö ja selle klassitöö ja vahetame kohad ära. See on niisugune klassikaline definitsioon selle ümberpööratud klassiruumile. Aga tegelikult ma tahaks rääkida, mida me pöörame, miks me pöörame ja millised takistused ja probleemid võivad tekkida. Ka mul on tegelikult neid tekkinud. Ja ma räägin oma kogemusest, just üld hariduskooli, ütleme niimoodi, prisma läbi. Et ma alustaks sellega, et siin eelmine aasta või üleeelmine aasta laps tuli koju, kes on sama kooli õpilane, kus mina ja tegelikult abikaasa mul töötasime ühel ajal ja ütles, et ta ei taha koolis käia. Siis me mõtlesime, au, see on ju midagi hirmsat kahele õpetajale, et tema nende laps ei tahagi koolis käia. Aga siis ütles, aga ma tahan õppida. Ma ütlesin, okei, vedas. Et, ja mis siis edasi saab? Me hakkasime siis abikaasaga temaga rääkima, et, et miks sa tahad koolis käia, et mis see põhjus on. Ja siis ta väga avameelselt seda räägib meiega. Ja siis hakkas rääkima, et enamus tunde on seal, kus nad istuvad ja kuulavad. Ja siis ütleb niimoodi, õpetajad räägivad ja räägivad ja räägivad. Ja siis mina istun ja kuulan ja kuulan ja siis ma vahepeal ei kuula ja nii edasi. Ja mõtlesin talle, et no, kas on siis asi nii hull? Ja siis ütles, ei, no, mul on 2 lemmiktundi, räägib mulle praegu. Ta on 2 lemmiktundi ja üks on matemaatikatund ja siis teine on mingi praktiline matemaatika. Ja väga meeldiv. Ja mõtlesin, et miks mulle tunnid meeldivad? Kõige huvitav on see, et mõlemad õpetajad on praegu siin. Need, kes õpetavad mu lapsele matemaatikat ja praktilist matemaatikat, nad istuvad praegu teie seas. Et otsige neid üles. Et mis siis teistmoodi matemaatikatunnis või praktilises matemaatikas? Ütlesin, et seal ma tegutsen. Seal ma saan teha midagi kiiresti, et seal ma olen aktiivne. No, tema põhjus kasutab sõnu, jah, et ma tegutsen seal, et ma ei istu niisama, ma ei kuula. Et see on väga tähtis näite laste jaoks, et nad saaksid tunnis olla tegutsejad, mitte siis istuda passiivselt ja kuulata õpetajad. Ja näiteks eile ta tuli Marina juurde ja hakkas jutustama, et tema ei saa ikkagi aru sellest, et miks tunni ajal ei saa laps samuti sama palju rääkida, kui õpetaja tahab rääkida. Et no, tema ei jõua see kohale mitte kuidagi. Ta ongi siis väga huvitav inimene. Et ma mäletan, kui ta oli veel väike laps, kui ta teises klassis või esimeses klassis, siis ta võttis matemaatika töövihiku, lahendas mingit ülesannet. Ja annab mulle. No vaata, isa. Ma saan aru, et tegelikult ülesande autor ei tahtnud sellist vastuseid või sellist lahenduskäiku. Aga siis ma hakkan mõtlema, et tema lahendus on ka loogika olemas. Ma ütlesin, et okei, jätta niimoodi, mine kooli, vaata, mis õpetaja ütleb sulle siis. Ja, et noh, ma tahaks rõhutada seda, et tegelikult lapsed on väga aktiivsed. Seda ma nägin veel 2 nädalat tagasi, kui ma käisin ühe praktikandi tunnis koolis, siin Tallinna koolis. Tallinna ülikoolis, nagu teate, on meil õpetaja koolis tudengid, nemad käivad siis koolis praktikal. Ja siis ma käisin 6. klassi vaatamas koos temaga. See oli väga huvitav ja niisugune tervendav, see, mis ma nägin seal. Sest see, mida lapsed tegid tunnis, pani mind tõsiselt mõtlema. Okei, ma olen 6. klassi õpetanud üks vist 7 aastat, aga nüüd, kui mina peaksin seal nüüd üks päev olema ees, mida ma teeksin nende lastega? Ma hakkasin mõtlema, et mis ma teeksin nendega. Ma hakkasin mõtlema kõiki meetodid, ideid, mis mul peas on. Ja siis mul istub praktikant vaene väriseb, sest ta saab aru, et esmaspäeval peab tema minema nende selle klassi ette. Siis ma ütlen talle, kuule, aga jah, on tõsiselt hullud, aktiivsed inimesed. Aga ega teeme niimoodi, et me kasutame selle ära. Et me ei hakka siis suruma neid raamidesse, et palun vaikust, õpetaja räägib, sina kuulad, kui õpetaja räägib, üldse õpilane ei tohi rääkida tunnis, on ju. Nagu mu laps ütles kunagi eile, eks siis. Nii, ja siis ma ütlesin talle, et aga tee niimoodi, kasuta ära see aktiivsus.
Ja siis me pikalt mõtlesime temaga, et millega ta pidi tegelema. Ta pidi selgitama pöördarvu mõistet. Ja siis mõtlesin talle, aga ära räägi nendele pöördarvust. Selles mõttes, et teen nendele mingisugused ülesanded huvitavad, kust nad avastavad selle pöördarvu mõiste iseseisvalt. Ja kui nad on selle avastanud, kinnistanud ja teistele, ma kutsun, tee nagu rühmatööna seda, siis nagu lõpus igaüks arvab midagi, mis asi on pöördarv. Ja nii ta tegigi. Ta tegi väga fantastiline töölehe, kus siis lapsed põhimõtteliselt täitsid ülesandeid, aga nad on päris lihtsad ülesanded, selles mõttes, aga nad lõpuks viivad su pöördarvu mõiste juurde. Ja tulen kirjutas mul pärast üks õhtu sellise tagaside, et kui hea oli see tund ja kuidas see tuli kõik välja. Ta ütles küll, et ega vaikust tunnis ei olnud loomulikult. Ei, see on loota, aga vähemalt see, mis toimus, see oli tema poolt planeeritud. Ja siis ma ütlesin talle, et tegelikult seda ma nimetangi distsipliiniks. Distsipliin ei ole siis, kui klassis on vaikus, vaid siis, kui klass teeb seda, mis sul vaja on. Ja see oligi see idee. Et ma rõhutakski seda, et tegelikult see sama pilt siin vasakul on see, mis Marinal oligi. Eks me siin teeme Marina koostööd ka piltide joonastamisel. Et ma arvan, et algklassides ja põhikoolis ei ole mõtet väga palju nagu suruda seda lastele sellist nii-öelda distsipliini. Et sina kuulad vaikselt, kirjutad tahvli pealt maha, et sa ei esita küsimusi, kui õpetaja räägib, et sa oled ikkagi, mingis mõttes passiivses rollis. Sest tegelikult ju, mis juhtub, kui me aates altklassidest hakkame sellist rolli nendele nagu õpetama, siis tegelikult nad saavad 9. lõpuks selle selgeks. See on kõige hullem. Ma ju tean, mul on väga palju kolleegi koolides ja ma olen pidevalt kuulma seda, et 10. klassi, 11. klassi või 12. klassi lapsed ei taha kaasa mõelda. Esitad küsimuse, nemad aigutavad vaatavad aknast välja ja neid on väga raske tööle panna. Ja tegelikult ülikoolis samamoodi. Ma seisen niimoodi iga hommik siin peaaegu, siin kõrval TTÜ-s või Taine ülikoolis. Samamoodi, esitad küsimuse ja nagu praegu vaikus. Et see on päris raske, kui ma saan kunagi infarkti, mitte sellepärast, et mul on väga palju tööd, vaid sellepärast, et see on väga vaimselt väga raske töö, nende loengude pidamine. See on piin tegelikult, selles mõttes, et kui sa räägid ja sul keegi ei vasta, ainult aigutakse. Ja tegelikult mina oma loengutes ei keela näiteks mobiilide kasutamist või läpakate vaatamist. Mina keeladegi siis asju. Ja. Nii siis, nüüd passiivsus, ma arvan, et siis mingis mõttes on see meie endi õpetajate võibolla treenitud, treenimise tulemus, et nad on passiivsed. Ja ma arvan, et me peame kuidagi liikuma ka selles suunas, et me saame selles kuidagi lahti. Ja see tähendab, et me peame ikkagi kuidagi teistmoodi nendega töötama. Ja siia juurde räägiks veel peale passiivsuse selle, et me ei saa jätta mainimata selle, et me peame koolis lastega tegelema mitte ainult madalamate mõtlemistasemetega. Juba 20 tagasi, 10 tagasi uurijad siin isegi siin Eestis on tõestanud, et enamuse ajast matemaatikatunnis me tegeleme selliste madalamate tasemete, mõtlemise tasemeteni. Et me matemaatikatunnis väga harva või üldse jõua nende kõrgemate mõtlemistasemeteni. Et üldjuhul me tegeleme nende kolme esimese tasemega koolis ja võib olla vahest annab ülesande, mille koju andame mingisuguse ülesande, kus läheb neid kõrgemaid mõtlemistasemeid vaja. Et see on üks põhjus jällegi ja valupunkt, et tegelikult me tahame, et meie lapsed oskaksid analüüsida, oskaksid konstrueerida uusi teadmisi ise ja põhimõtteliselt järjeldada, kritiseerida ja nii edasi. Aga see tähendab seda, et me peame ka nendega teistmoodi töötama. Mainimata sa jätta ka neid 21. sajandi oskused, aga ka Marina täna rääkis. Et kui me võtame traditsioonilise klassiruumi, siis minu mõelest on väga raske selle traditsioonilise matemaatika kas või tunni ajal arendada sellised oskused nagu koostööoskus või loovust või innovatsiooni või kriitilise mõtlemise oskud. Seda on väga raske arendada traditsioonilise meetodiga või traditsioonilises klassis. Rääkimata juba nendest erinevatest vahenditest, et väga paljud koolid tegelikult
keelavad nende vahendite kasutamist ja üldse mobiilide kasutamist klassiruumis ja koolis. Mina olen selle vastu. Et me võime praegu keelata mingisuguse mobiili kasutamist klassiruumis, aga 2 aasta pärast tulevad prillid, mis kõike filmivad, kõike näitavad endale siia ette. Okei, keelame prillid ära, kõik ostavad meil siis läätsed ja 4 aasta pärast tulevad mingid läätsed, mis teevad kõike seda sama asja. Et ma arvan, keelamisega me ei saavuta midagi. Nii et kokkuvõttes ütleks, et meil on päris palju probleeme traditsioonilises klassiruumis, alates passiivsus kuni nende 20. sajandi oskusteni, igasuguste IKT vahenditeni ja mõtlemistasemeteni ja on need probleemid vaja lahendada. Ja mina teen ettepaneku tõesti, et see ümberpöördud klassiruum või mul on praegu pealkirjas tagurpidi nagu matemaatikatund, et see on üks võimalustest muuta seda õppeprotsessi, et muuta õppelased aktiivsemaks, muuta tegelikult lähenemist õpetamisele ja õppimisele, et õpetaja ei ole see, kes annab teadmis edasi, et ta on põhimõtteliselt ikkagi õppisituatsiooni konstrueerija ja selline fasilitaator, kes toetab õpilast. Väga paljud õpetajad on mul ka koolitusel rääkinud seda, et kui ma teen nüüd ümberpöördud klassiruumi, mis siis juhtub minuga, siis on mind klassiruumis vaja. Mina arvan, et õpetajad on vaja veel rohkem kui kunagi varem tegelikult. Veel rohkem kui kunagi varem. Sellest tegelikult seda informatsiooni lihtsalt lugeda või edastada on päris lihtne, ausalt öeldes. Aga luua õpisituatsioon, kus laps konstrueerib uue teadmise ise, see on päris keeruline. Ja ma arvan, selle peale me peame ka mõtlema. Ja veel üks asja, millest veel, on see, et see aine sisu tegelikult ei saa olla enam eesmärk. See on tegelikult ressurss teatud teiste eesmärkide, globaalsemate eesmärkide saavutamiseks. Ja nüüd ma... Okei, sorry, ma segasin. Et nüüd ma räägis ka natukene oma kogemusest. Et kui ma kunagi 14 aastat tagasi tulin kooli, või see oli natuke rohkem juba, ei, ikka 12 aastat, tegelikult mitte 14, 12 aastat tagasi tulin kooli, siis ma arvan, ma olin suhteliselt õpetaja keskne, sõike mudeli armastaja, ma arvan. Aga mida rohkem läks aeg edasi, seda rohkem hakkasid liikuma tegelikult siit õpetaja keskses mudelis sinna õpilaskesse mudeli juurde ja hakkasin aru saama, et tegelikult õpilane on see aktiivne avastaja ja kui seda ei toimu, seda õpilasaktiivsust ei toimu, siis tegelikult toimub ka õppimist. Ja siis nüüd viimasel ajal ma olen põhimõtteliselt juba liikumas siia poole, et see matemaatika õppimine minu jaoks ei midagi muud kui üks põnev ühistegevus, kus õpilased nagu tegutsevad, avastavad uusi teadmisi, esitavad küsimusi ja õpetaja lihtsalt toetab neid. Minu jaoks näiteks ei ole hea õpetaja see, kes nagu tuleb tahvli ette ja sõlitab väga hästi näiteks, kuidas käib ruutvõrrandi lahendamine või räägib väga täpselt, mis asi on tuletis. No te teate, kuidas see käib. Õpetaja tuleb tahvli ette, paneb tunni teema kirja, kuupäev paremal pool ja siis ilusti sõlitab ära. Mina näiteks, me ei saa öelda, et mina tahaksin olla selline õpetaja või see oleks hea õpetaja. Mina oleks ikka hea õpetaja see, kes loob situatsiooni, kus õpilased esitavad küsimusi, arutavad neid omavahel õpetajaga ja läbi selle arutelu siis nad jõuavad nende teadmisteni iseseisvalt. See saab loomulikult palju rohkem aega kui see, et õpetaja lihtsalt räägib ise mingi huvitava tüki matemaatika õpikust edasi. Aga effekt on tunduvalt suurem. Miks ma saan rääkida sellest? Sest ma ise olen õpetanud niimoodi ja need lapsed, kellega ma olen töötanud pikkaajaliselt, siis see tulemus on väga, väga hea ja see on väga tunduvalt efektiivsem õpetamismeetod. Ja kui nüüd rääkida veel mingist näitest, siis ma võin teile rääkida, ma ei väga palju näitest jõu rääkida, ma pole aeg varsti otsas ka, et mis kena pidin lõpetama? 50 või? Okei, 2-3 minuti pärast. Igatahes ma tahan rääkida ühest heast näitest, et ma kunagi õpetasin, see olis 3. tagasi, 12. klassis, tõenäosusteooriad. See on päris keeruline kursus 12. klassi lõpus. Niimoodi, et ma ei lahendanud tahvli peal mitte ühtegi ülesannet. Ma ei selgitanud mitte ühtegi valemid. Ma ei lahendanud mitte midagi, ma midagi ei rääkinud nendele. Ma isegi ütlen, kus kohas on see õpikus, see teema sees. Ma lõin keskkonna, kus siis oli põhimõtteliselt ülesannete põhine stsenaarium, see on sama, mida variantaja rääkis, ülesannete põhine stsenaarium. Lapsed töötasid 3 nädalat rühmades ühises keskkonnas, Google Sitesis, kus nad läbisid ülesandeid.
noh, ütleme 7 ülesannet. Ja siis, kui sa lahendad 7 ülesannet, siis sul tekib mingisugune üldistus lõpus. Ja see ongi see valem, mida õpetaja üldjuhul näitab esimesena õpilasele. Näiteks kombinatoorika valemid, kõik 3 kombinatoorika valemid, nad avastasid niimoodi ise. Ja siis ma ütlesin teile, kui nad avastasid need seosed enda jaoks juba, siis ma ütlesin järgmine tund või kunagi, nüüd võtke see õpik sealt, otsige need 3 valemit ülesse, öelge, mis nimetus nendel on. Ja siis tooge mulle näide iga üks omas, noh, omal rühma lehel, et mis situatsioonis need kasutatakse. Et lapsed tegid ja said hakkama. Nad tõesti otsisid õpikust välja, kus on, eks nad said aru, et nendel on teema tõenäosteooria. Ja kus tegid sealt, selle alt hakkasid otsima neid valemeid. No ma ei tea palju seda aega läks, aga nad otsisid üles need valemeid. Ja said aru, mis valemeid on. Ja panid kirja, oh, see on permutatsioonid, need on kombinatsioonid. Ja siis rääkisid teistele ka seda. Et noh, siukene näide. Aga ma ütlen teile ausalt, see ei ole nii lihtne, et pool sellest klassist olid sellised õpilased, keda ma õpetasin alates 8. klassist, nad olid harjunud, nad usaldasid mind ja nad olid harjunud sellega, et neil tuleb tööd teha, mitte minul tuleb lahti peal ainult vehkida seal ees. Sellepärast, et kui te võtate mingi 11. klassi ja panete neid niimoodi tööd tegema, ma ei ole kindel, et see õnnestub teil. Selline 3-nädalane projekt, et nad kõike, mis on seotud tõenäosteooriaga, uurivad ise. See on väga riskantne. Ja kui nüüd rääkida probleemidest ja väljakutsetest, mis võib tekkida, kui te hakkate seda ümberpööratud klassiruumi ellu viima, siis probleemid võivad tekkida kõigega ja kõigiga. Teil võivad tekkida probleemid juhtkonnaga, kes ei toeta võib-olla sellist õpetamisviisi, sellest arvab, et üks hea õpetaja ongi see, kes äga korralikult tahvli peal selitab kõik ette ära ja siis lahendab koos õpilastega. Kõige suuremad ekspertid õpetamisest, te teate, kes on, ja? Lapsevanemad, sest nemad teavad kindlasti, mida teheb hea õpetamine. Ja kui sa palud tal kodus vaadata video, siis mõtled, mis video see on. Aga see on veel YouTube'is ka veel. Oh, see on katastroof. Ja see õpetaja tuleb ikka maa peale tagasi tuua. Ja see ei ole nii lihtne. Ja tegelikult õpilased ka, loomulikult. Sest õpilased ise ka, eriti me räägin teile mingi 11-12 klass, no see ei ole fakt, et nad tõesti tulevad oma mugavustsoonist välja ja järsku peavad hakkama koolis ise õppima. Ja kui te kehte ütle teile, tänase tunni teema on kombinatoorika valemid, võtke õpik, otsige ise kusagi nad välja, isegi ütle, et mis leheküljelt. Nad hakkavad ju enam nagu Taavi ütles teile, mis sina saad siin, milleks sina siin oled siis. Et see on tegelikult, see kõik on kõiged küsimused tegelikult. Ja ma soovitan lastega alustada juba altklassides sellise tegevusega. Tuleb ära kasutada enda aktiivsust, tuleb neid tööle panna. Ja siis loodetavasti gümnaasiumis ei teki probleeme sellega, et nad ei viitsi mitte midagi teha tunnis. Ja loodan pärast seda, et meil ülikoolis on ka lihtne meid õpetada. Et need ei tule mulle auditooriumisse lihtsalt, mõnusalt istuma ja aega veetma. Ja ma tahaksin veel, mul on üks minut, ma loodan. Ma käisin eelmadal Norras 2 päeva. Kolleegid kutsusid, nüüd hakkab traditsioonide loeng. Mul kolleegid kutsusid Norra ühele konverentsile ja seal mul õnnestus tuttavaks saada ühe Oslo ülikooli õppejõuga. Ja siis tema rääkis oma kogemustes flipped classroomi kasutamisest, ehk siis ümberpööratud klassiruumist. Aga tema tegi niimoodi, et kõik loengud, terve kursus oli flipped classroom. See tähendab seda, et iga nädal olid väiksed videod ja kui tudengid tulid auditooriumisse, siis oli rühmatöö, nii nagu Taavi rääkis. Sama teen mina, mul on samamoodi, mul on TTÜ-s vahest loengus 120 inimest ja 17 või 20 rühma. Ja see on tõesti väga kurnav, väga lihtne oleks rääkida 2 kurss intervallis siin tafli ees. See on väga lihtne variant. Ja see õppejõud tegi sama, mida meie siin teeme Eestis. Aga mina ei ole kunagi teinud nii, et terve kursus on niimoodi välja ehitanud. Ma ei tea, Taavi, oot väga äge. Tema tegi näiteks. Ja tema, kuidas tema tegi? Tal oli ka mingi 260 tudengit, ta jagaks 8 rühmaks. Ja enne kursus algust ta võttis ja tegi mingi pre-testi nendele matemaatikas. Ja siis sai mingi tulemused, noh, ütleme niimoodi, 2 rühma. No mingi minimaalne, maksimaalne keskmine, midagi sellist ta näitas mulle. No põhimõtteliselt tuli niimoodi, et need 2 kontrollrühma, no see 2 rühma on ühesuguse tulemastega. Ja siis ta õpetas neid terve semester ühte õpetas traditsiooniliselt, aga selles mõttes aktiivõppemeetodid kasutades, mitte nii, et ta loengus üldse ei pöördunud tulengite poole, et mitte mingit interaktsiooni ei toimunud. Ei, ikka toimus. Aga teisega ta tegi puhtalt ainult seda flipped classroomi. Iga nädal vaatasid videot, tulid loengusse ja siis toimus mingi tegevus, rühmatööd, selle põhjal ja nii edasi. Ja siis ta näitas tulemusi peale seda eksamit, kui toimus eksam.
siis selle rühma, selle traditsioonilise rühma, sama õppejõud on ja sama õppejõud, traditsioonilise rühma tulemused olid kusagil niimoodi. Aga selle rühma tulemused olid mingid sellised. Et see pani mind küll imestama, et kuidas see nii suur see tulemuste erinevus tuli. No, ma ei tea, sest need rühmad pidid nagu alguses olema enam vähem ühesugused. Et ma arvan, et see flipped classroom, ma ei ole kunagi sellist, seal on loomulikult huvitav statistika taga, ma ei jõua sellest rääkida loomulikult, aga see on väga huvitav tegelikult, et see erinevus oli nii suur, see efekt oli nii suur. Ma tänan.